Amerikamiut sakkutooqarnikkut nunatsinni najunnerulernissamut periarfissarsiornerat Issittumi sakkutooqarnikkut alliliiniarnerannik tikkuussisuusoq Folketingimi ilaasortaq isumaqarpoq. Amerikamiut nunatsinni mittarfinnut aningaasalersuinissamut soqutiginninnerat isornartussarsiornerusariaqaripput, taanna isumaqarpoq. Og det er der, hvor jeg synes, vi er nødt til at være kritiske. Tassanilu uuma nunatsinnut iluaqutissiiginnassanersoq eqqarsaatigalugu isornartussarsiortariaqarpugut, uani sunarpiaq pineqarnersoq paaseqqissaartariaqarparput. Pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Amerikamiut nunatsinni mittarfinnut aningaasalersuinissamut soqutiginninnerat isornartussarsiornerusariaqarparput. Folketingip illersornissamut ataatsimiititaliani ilaasortaq Inuit Ataqatigiinneersoq Aaja Chemnitz Larsen taama isumaqarpoq. Sorsunnersuup aappaata nalaani, tassa 1941-mi maani Kangerlussuarmi mittarfik Amerikamiunit sananeqarlunilu atorneqalerpoq. Sønderstrøm Air Base 1992-imi qimappaat. Maanna Amerikamiut nunatsinni mittarfinnut aningaasaliinissamut soqutiginneqqilerput. Akuerineqannginnerinili Amerikamiut qanoq pilersaaruteqaqqissaarnersut paaserusunneqarpoq. Første omgang, så er det jo vigtigt at finde ud af, om der også er en sammenhæng. Siullermik Danmarkip naalakkersuisullu isumaqatigiissutigisaat Amerikamiullu mittarfinnut aningaasaliinissanut soqutiginninnerat imminnut atassuteqarnersut paasissallugu pingaaruteqarpoq. Amerikamiut illersornissamut ministereqarfiata nunatsinni mittarfinnut aningaasaliinissamut soqutiginnillutik nalunaaruteqarnerminni sakkutuunit sakkutuujunngitsunillu atorneqartut eqqartorneri Folketingimut ilaasortamit immikkut maluginiarneqarpoq. Så tænker jeg, at det er interessant at Taava eqqarsarpunga soorlu assersuutigalugu Ilulissat Qaqortorluunniit sakkutooqarnikkut mittarfeqarfissatut siunissami eqqarsaatigineraat paasissallugu soqutiginartoq. Illoqarfimmi taakkua imaluunniit Kangerlussuaq pineqarnersoq Inatsisartunut ilaasortanit paasissallugu soorunami pingaarpoq. Pissaanilissuit soorlu Rusland Kinalu Issittumut soqutiginninneruleriartuinnaraluartut Issittup sakkutuunit akerleriffiunnginnissaa anguniarlugu USA-p Issittumi sakkutooqarnikkut najuunnerulernissani kissaatigigaa anguniagassatut nalunaarummi ilaatigut allassimavoq. Amerikamiullu tamanna anguniarlugu sakkutooqarnikkut nunatsinni najuunnerulernissamut periarfissarsiornerat Issittumi sakkutooqarnikkut alliliiniarnerannik tikkuussisoq Aaja Chemnitz Larsen oqarpoq. Og det er der, hvor jeg synes, vi er nødt til at være kritiske. Tassanilu uuma nunatsinnut iluaqutissiiginnassanersoq eqqarsaatigalugu isornartussarsiortariaqarpugut, uani sunarpiaq pineqarnersoq paaseqqissaartariaqarparput. Amerikamiut nunatsinni mittarfinnut aningaasalersuinissamut soqutiginninnerat pillugu nunanut allanut sillimaniarnissamullu ataatsimiititaliamit ippassaq ataatsimiissutigineqarpoq. Apeqqutillu qulaajagassat pillugit Naalakkersuisut siulittaasuat nassuiaateqassasoq piumaffiginiarpaat. Annertunerusumik paasisaqarumalluta ataatsimiinnitsinni aalajangerparput Naalakkersuisut siulittaasuat ataatsimiititaliaminngaanniit aggersarneqassasoq aammalu ataatsimiititaliamut nassuiaasoqassasoq uani eqqarsaatigalugu Amerikamiut sakkutooqarfiisa mittarfissat pilersaarutigineqartut atorniarneratigut soqutiginninnerat ersermat. Tamannalu illersornissakkut isumaqatigiissummi kalluisoqassanersoq imaluunniit allatut isumaqatigiissusiortoqassanersoq pillugu ataatsimiititaliap susassaqartutut itisilertikkumavarput. Nuummi Ilulissanilu mittarfiit tallineqarnissaannut danskit aningaasaleeqataanissaannut Kim Kielsenip ministeriunermik Lars Løkke Rasmussenimik isumaqatigiissuteqarnera Siumumi siulittaasuuneranut kinguneqassanngikkallartoq Siumup immikkoortortaqarfiinit arlalinnit oqaatigineqarpoq. Mittarfissualiassanut danskit aningaasaliinissaat uani atsioqatigiissutigineqareersorlu Sisimiuni Siumup immikkoortortaqarfia tusagassiuutinut nalunaaruteqarlutik allapput danskit naalagaaffiata Nuummi Ilulissanilu mittarfinnut aningaasaleeqataaniarnermikkut nunatta namminiilivinnissaa kinguarsaleraa nunasiaataanerullu nangeqqiinnarneqarnissaanut aqqutissiuunneqalersoq. Siumut Sisimiunili siulittaasoq KNR-imit apersorneqarluni oqarpoq atsioqatigiinneq innarliissappat qisuariaateqarumaarlutik. Nunatta namminersulernissaanut suliniut imaluunniit allatigut sutigulluunniit kinguneqartitsissappat, soorunami nunatsinnut innarluissappat namminersulivinnissamut Kangerlussuarmullu tunngatillugu soorunami qisuariaateqassaagut arlaat. Kisianni massakkut oqaatigisinnaanngilakka taakkua sunaanersoq. Mittarfissuarnut pilersaarutit piviusunngortinneqarpata Qeqqata Kommuniani Kangerlussuarmi suliffippassuit annaanneqartussaapput. Qeqqata Kommuniani borgmesterip tullersortaata siulliup Gideon Lyberthip oqaatigaa isumaqatigiissuteqarnerli Kim Kielsenip siulittaasuuneranut kinguneqartinneqassanersoq aperineqarami ima oqarpoq. Naluara kinguneqartitsisoqassanersoq, kinguneqareerpoq, Naalakkersuisut isareerput aamma inuiaqatigiinni oqallinneq ingerlaqqissaaq. Taava neriuppunga toqqarnerusumik immikkoortortaqarfiit akuliutinnerullugit ingerlaqqissasoq. Aamma Siumut sinnerlugu Inatsisartunut ilaasortaq Tasiilameersoq Mala Høy Kúko isumaqatigiissuteqarnermut tapersersuivoq. 1 milliardinik sipaarnissaq uanninngaanniit aamma naaggaartornermi pisinnaanngilaq. 1 milliardit aningaasarpassuupput aamma taassuma 1 milliardip sipaarniarnera uagut akiligassagigaluarput kalaallit nammineerluta. Taava sipaarutta tassa uanninngaanniit qujagunnartorujussuussaaq tamanna. Una timmisartuaraq Nuummi mittarfimmi ukioq manna februarimi minnermini mittarfiup avataanut ingerlaannartoorpoq. Timmisartuaqqallu unittaataata ajoquteqarnera pissutaalluni timmisartuaraq ajutoortoq, ajutoornerit pillugit misissueqqissaartartut nalunaarusiaanni taama inerniliisoqarpoq. Timmisartuaraq ajutoormat inunnik ajoqusartoqanngilaq, timmisartuararli annertunngikkaluamik ajoqusarluni. Hydraulikvæskemik pisagaata ruujoriisa katersuuffiata aserorsimanera pissutaalluni hydraulikvæskemik maqisoortoqarpoq. Taamaattumillu timmisartuaqqap unittaataa atorneqarsinnaasimanngitsoq misissuinerit takutippaat. Timmisartortartup timmisartup unittaataa minnermi atorniaraluarpaa, unittaataali talerperleq taamaallaat atorsinnaasimallugu. Timmisartuaraq tamanna pillugu minnermi talerpimmut sangusoorpoq. Timmisartortartup timmisartoq saamimmut sanguteqqissinnaasimavaa, mittarfiulli takivallaannginnera pissutaalluni timmisartuaraq mittarfiup avataanut ingerlaannartussanngulermat timmisartup unittaataa atoqqippaa. Timmisartuararlu talerpimmut sangoqqilluni mittarfiup avataanut niffarlukuni unippoq. Islandimiut skakkertartut peqatigiiffiat Rúkkulin Kullorsuarmi skakkimik festivalertitseqqammerpoq. Aakkulu Kullorsuarmiut festivalimi peqataasut. Tikeraarnerput misigisaqarfigilluarparput Rúkkulinnimeersoq Máni Hrafnsson tusagassiorfinnut nalunaarummi allappoq. Festivalimilu Kullorsuarmiut meerartaat inuusuttaallu taama amerlatigisut skakkimik ilinniartitsisoqarneranut unammersuarnermullu peqataanerat nuannaarutigaa. Skakkertartut peqatigiiffiat aamma nunaqarfimmiut meerartaannut cirkusimik ilinniartitsillunilu eqqumiitsuliornermik pikkorissaavoq. Skakkertartut peqatigiiffiannik skakkernermillu ilinniarfimmik festivalertoqarnerani pilersitsisoqarpoq, tamatumunngalu atatillugu Rúkkulin skakkertartut peqatigiiffittaavannut skakkerfinnik 20-nik tunissuteqarpoq. Nuuk ukiuni kingullerni sanaartorfioqisoq isertuunneqarsinnaanngilaq. Sumiiffimmilu uani sanaartorluni suliffeqarfippassuit nutaat pilersinniarneqarput. Lavet Nuuk City Development i forbindelse med hele det her nye hovedstruktur. Nuuk qulaaniit isigalugu ima isikkoqarpoq. Tassa illussanik titartaasartut ilusilersugaannik isigalugu ima isikkoqarpoq. Vand ned, og lige nu er kommunen i gang med en proces med. Sanaartortoqassatillugu suut tamarmik pilersaarusiorneqartarput. Uanilu pilersaarusiami Nuup illoqarfiata ilaani suliffeqarfissuit nutaat 2020-mi pilersinneqarnissaat siunertaavoq. Pineqartorlu tassaavoq manna. Nuup Imerup umiarsualiviullu nalaani nunaq. 10-15 år haft en erhvervsstruktur, som er Inuussutissarsiortut uiguleriisillugit talittarfimmiit Pukuffimmut mittarfimmullu katersuunnissaat uani pineqarpoq. Inuussutissarsiortut naammassisaqarnerunissaat taakkualu pisariaqanngitsumik illoqarfimmut angallatinnginnissaat siunertaavoq. Taamaattoqarnissaalu ukiut pingajuat affarmi sulissutigineqareersoq Pilo Høegh Steensenip oqaatigaa. Nogle lokale virksomheder. Der var seks styks, som gik sammen og Suliffeqarfiit arfiniliullutik suliniummut qinnuteqaammik tunniussipput, taakkualu inaarutaasumik kiisami akuerineqareerput. Qinnuteqaateqartoqarmalli tamanna containerikunut umiatsiakunullu atorneqarmat kommuni saliisariaqalersimavoq. Da vi så modtog den her projektansøgning, så Suliffeqarfiit arfinillit suliniummut qinnuteqaataat takkummata kommuni inuussutissarsiutaalersussat piviusunngoqqullugit ulapilerpoq. Tassalu kommunip containererpassuarnik umiatsiarpassuarnillu piiaanissaa pingaarpoq. Pilersaarut malillugu suliffeqarfiit nutaat 2020-mi naammassineqareersimassapput. Korea Kujalliup præsidentia Korea Avannarlermi ulluni makkunani tikeraarpoq. Korea Avannarliup siuttua Kim Jong-un, Korea Kujalliup præsidentia Moon Jae-in, Korea Avannarlermi illoqarfiit pingaarnersaanni Pyongyangimi tusagassiortunik katersortitsinerminni isumaqatigiissutigisartik atsioqatigiissutigivaat. Koreap qeqertaasaani atomimik qaartartorsuit piarneqarnissaasa sulissutigineqarnissaa isumaqatigiissutigivaat. Korea Avannarlermi sakkutooqarfik raketsimik ungasissummut igeriuttakkanik misileraaffiusoq atorunnaassasoq ilaatigut nalunaarutigineqarpoq. Taakkua ukioq manna pingajussaa naapipput. Koreap atomimik qaartartorsuaqarunnaarnissaa siunertaasoq Kim Jong-unip ataatsimiinnermi siullermili oqaatigivaa. Sakkutooqarfiup raketsinik misileraaffiusup Sung Sang-risip matuneqavinnissaa Kim Jong-unip taamani neriorsuutigereerlugu. Korea Kujalliup præsidentiata tikeraarnera naggaserlugu pingasunngornermi Korea Avannarlermi isiginnaartitsipput. Nunallu marluk taakku suleqatigiillutik OL-imik 2032-mi aaqqissuussinissamut qinnuteqarniarnertik aamma nalunaarutigivaat. Nuuk International Film Festival 2018 ullumi septembarip ulluisa 19-ianni ammarneqarpoq. Issittumi filmiliat nersualaarneqarsimasut filmiliallu nunatsinneersut Nuummi Filmfestivalertoqarnerani isiginnaariarneqarsinnaassapput. Filmiliat 17-it isiginnaariarneqarsinnaanerisa saniatigut oqallitsitsinernut peqataasoqarsinnaassaaq. Filminik takutitseqqaartoqassaaq akissarsisitsisoqassallunilu. Nuuk International Film Festival inersimasunuinnaq samminngilaq, meeqqammi aamma eqqarsaatigineqarsimammata. Aaqqissueqataasut ilagaat Pipaluk K. Jørgensen taassumalu inuit isiginnaariarluarnissaat kaammattuutigaa. Qaammatit arfineq-marluk suliarnikuuarput, Carsten A. Heilmann suleqatigalugu aamma Emily Perronar, Film.gl Katuarlu suleqatigalluta. Una suliaq annertoorujussuugami, pingaartorujussuugami aamma. Ingammik filmiliat taakkua takutinneqassapput, Arktisk Film, Indigenous Film, tassa nagguaqatigut, taakku tikittussaammat ullumi. Inuppassuit maani Nuummissapput, filmiliortut, tusaamasat, pikkorissut. Filmiliortartup Pipaluk K. Jørgensenip filmiliaa Anori takuteqqaarneqartussanut ilaavoq. Arfininngorpat septembarip ulluisa 22-anni takuteqqaarneqassalluni. Anorillu takuteqqaarneqarnissaa suliarinnittumit pissangatigineqarpoq. Aatsaat ippassaani naammassivara. Aali ukiut arfat naammassinnikuugaluarlugu taava ippassaani eqqarsarlunga, naa, scene ataaseq ilanngorusukkakku. Taava aatsaat ullumi katuatigivaa. Pissanganaq, neriuppunga inuit siulluarumaaraat. Meeraagallarama una anaanama uani oqaluttuariaannarnikuuaa. Ullumimiit sapaat septembarip ulluisa 22 ilanngullugu Nuuk International Film Festivalertoqassaaq, filmiliallu Katuami isiginnaariarneqarsinnaassallutik. Umiarsualivimmi assagiarsoqarpa? Kinguit qanoq pissitsigisinnaappat? Aamma aalisakkat ilaat nerisaqatigiinnermiit peeruppata susoqassava? Tassa apeqqutit ilaat Nuummi atuartut annerit allaanerusumik aaqqissuussamik maanna atuarnerminni akissutissarsiffigisinnaasaasa ilaat. Nuummi meeqqat atuarfiini arfiniliusuni pinngortitalerinermik atuartinneqarnerat aasaq manna atuarfimmi pinnatik pinngortitamut nuunneqarput. Atuartitsineq pinngortitaq misigalugumik taaguuteqarpoq, tassanilu atuartut uumasunik naasunillu misissuipput. Puisimik aalisakkanilluunniit misissuataaripput pinngortitammeersunillu igallutik. WWF tamatuminnga suliniuteqartuuvoq. Uskimi 8. B-mi atuartut sapaatip akunnerani matumani pinngortitamiillutik assigiinngitsunik aalisarput. Aalisakkallu taakkua assigiinngitsut kingorna klassiminnukaallugit suussusersissavaat tisallugillu sunik imaqarneri misissuataasallugit. Og så går vi ud på stranden, og så finder vi både planter og dyr. Naasunik uumasunillu ujaaseriarluta angerlaatissavagut, suussusersiniarlutigillu nerisaqatigiinnermi qanoq inissisimanerat paasiniassallutigit. Suliniut Kommuneqarfik Sermersooq, Namminersorlutik Oqartussat Nuummilu atuarfiit suleqatigiissutigaat Novo Nordisk Fondimillu aningaasaliiffigineqarluni. Uumasut pinngortitallu imminnut sunneqatigiittuunerat pillugu aamma pinngortitap illersornissaata pisuussutinillu uumassusilinnik attanneqarsinnaasumik aqutsinerup pingaaruteqassusianik atuartut uisinnissaat isumaavoq. De skal have fået en forståelse for, Pinngortitami imminnut nerisaqatigiinnermi pisut inuup pisariaqartitai atuartut paasinerulissavaat, immami sissamilu naasut ilaat mikinerpaat pisariaqartippagut, aalisakkat inuussutissatut pisariaqartippagut, tamarmillu imminnut attuumassuteqarput. Taava marlunnik usoqartut takuneqarsinnaavoq. Kalaallit soqutigisaqaqatigiit suliamut ilisimasallit atuartitsinermi atuagassanik atuakkiortut Nuummilu atuarfiit qanimut oqaloqatigiinneratigut suliniut pinngorpoq. Tamakkuupput ullumi nutaarsiassaatigut, aqagu taamaalinerani nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.